Hello guys, mazina banyita Hakizimana Bella, nkaba ndi kumwe n'umugenzi wanjye Byabidondowe. Hama nanjye ku mazina banyita Arakaza Keve. Jewe nkaba ndi, nk'uko mubimenyereye, jewe muri iyi filime nari umugenzi wa Bella nk'uko mubimenyereye. Hama tukaba twifuza, nk'uko tuma tubabwira minsi yose, twifuza yuko mukurikirana iyi filime Amara ya Bella, mukagira subscribe ndetse mutibagiye na j'aime. Hama mubandanye mudukunda, mutugirira subscribe, hama ibintu bibandanye bimeze neza. Hama ibindi sinzi yuko Bella yokongerako. Hama ndababwire, ntimwari mwibaza ko twabaheze, turabaheba ni kubera ari ingorane zari zashyitse, naciye ngwara, niho mpamvu. Ariko ubu tugiye kubaha ibishushe, nimugire ikibazo. Hama mubandanye muraba kuri East TV, kuri YouTube dufise filime nyinshi turiko turabategurira, kandi filime ziryoshe z'amavuta. Kandi Sawa, bizaba merci. biryoshe. Bye.